Contame co ste suche. Iera par cosinarle, iera che ne aprofitavimo al luni de sera, quando, parché e femene ghe servia un masteo de acua de boio par far pasarlo co a senare e el coeador. Metevi el coeador, a senare, butavi l'acua de boio e se pasava. E vegnea come na specie de detersivo. E alora, a sera, che iera finìo tuto, ndemo a mie ciano co a sapa, tiremo qua un poco de bronse, femo na burla su e bronse, paremo dentro do suche e po cosimo. Co e bronse? Co a sapa stesa. E che tipo de suche iere? E suche normai. Quanto grandi? Iera che bone. Normai, no che sante. E gnanca quee rose che ghemo noaltri sui campi. Ma sa tu che spetacolo. Ma no se brusava dentro e bronse e suche? No, no. Perché? Perché a suca l'è freda e avanti che e bronse e scominsiase a scaldarse par scaldar anca a suca, e bronse se tuava, parché ndava fora l'acua a suca. Ah, in tante restava. Co a crostina brusae juste, e magnai anca e samese. Quando e tiravi fora? Dopo quante ore? A matina. Te metevi dentro la sera? A sera e a matina. E a matina iera pronte. Beh, caldete ancora, no? Sì, calde, sì. E iera bone? Come e castagne. Iera spetacolo. Ma quante volte fasevi tu? Ogni volta che fea isia.